Mar a thugus mi ha bodich agus calichin ag a bheith seo a bhís a dtíanamh Facal Gàidhlig na seachtain ach an nocht ha mi hín agus snéb dul ga dhéanamh. Well, Albus chanéic bhfuil usa cho ág sin ó hain. Cha níl mi ach cór is ciad blian na gúis. Mo ús in le neamhisteach ma ha. Nach gab sin súl dé hacain Facal Gàidhlig na seachtain. Patrònas. Nus chané Facal Gàidhlig a seo ach Facal a bhís an nochgaig ant na leorichin Harry Potter. Patrònas, a ciolacha séit árid a hasin a cruacha ar san sin hain a dhéan sé an Patrònas acamsa an dó it Neos Gaelic an Erapach. Agus an Patrònas acamsa an Phoenix. Intineach gadíú. Cumamh cáladan ma ha a dé seo bin an neach an tríal ac an neach a drásta gá sú i seo.